الله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو الغفور الرحيم لرضاء الله تعالى والقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لروح الإمام حجة الإسلام أبو حامد بن محمد بن أحمد الغزالي وللروح مرب روحنا وأستاذنا محمد زيني بن عبد الغني ولأرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم لهذا المسجد المؤمنين ولأرواح والدينا ووالديكم وعلى ما نوى به شيخنا شيء لله لهم الفاتحة لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي فما لي إلا ستره متجللا فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد para habaib wasyaraif, para alim ulama, guru-guru agama dan tokoh-tokoh masyarakat yang ulun muliakan, Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Mu'minin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atalallahu a'marakum wa adamallahu sihhatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur sampian sabarataan dan menyehatakan kita sabarataan. Musim garing dan pian sehat sabarataan. Dasar musim garing banyak nang selismaan batukan. Kada urang aja ulun nih hanyar imbah ya kada diperiksa covid bisa ya kada diperiksa tah sampai manggah ulun asma bahari ada lagi halus tapi harap Tuhan ahli hisab juga sekalinya berokok manggah 2 malam terakhir sampai majelis ulun di teluk dalamnya ulun telepon abah haur kah pian ada di Banjar kada aja abah minta tolong pian kawa kami menyuharat benar menyuruh nang Tuhan ya Allah minta tolong pian kawa kami isi ya kanya masih manggah bisa tuh sidin nang turun tapi alhamdulillah ikhtiar ya Allah obat untal obat alhamdulillah ampih manggah sedikit aja lagi selismaan ada mallahu sihhatakum mudahan Allah menyehatakan sembian sebarataan. Larang sehat tuh sekalinya lah ya. Larang benar. Sehat itu terasa benar apabila garing. Enggak. Bihina kok. Wah, julun nih. Allah parak ya sudah nih jurangna hartan guringna biar dokter dihiga enggak tetap aja mati juga
Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim, serta bertatap muka di masjid yang kita banggakan ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumil ziham au ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun senantiasa tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada pengurus masjid dan kepada sampian seberataan jemaah pada umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk mengisi majelis rutin subuh Rabu di Masjid Al-Mu'minin ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, Allahumma man adkhala alaina surur fa adkhil alaihimul farha ajilan. Mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan sampian seberataan dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada minggu sebelumnya, pada episode sebelumnya kita membahas apa yang dikatakan diriwayatkan oleh Luqman al-Hakim, diriwayatkan dalam wasiat Luqman al-Hakim, annahu qala ya bunayya la yakunanna ad-diku akyasu minka yunadi bil ashar wa anta naim. Itu pembahasan yang semalam. Ujar Luqmanul Hakim menasihati anaknya, janganlah kita kalah bijak, kalah cerdas lawan ayam jantan. Ayam jantan itu inya bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala yunadi bil ashar. Bangun sudah waktu sahar, di waktu sebelum fajar. Artinya wa anta naim, ujar Luqmanul Hakim. Sedangkan kita masih ngorok. Amunnya kawa diusahakan, mudahan kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan taufik dan hidayahnya. Amunnya kawa bangun di sepertiga malam bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Itu ayat yang tadi ulun baca. Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di sepertiga malam untuk bangun salat fatahajjad bihi nafilatan lak, sebagai tambahan sunnah. Artinya kalau kita gawi asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda, Allah akan mengangkat derajat kita. Kalaupun kada kawa jua bangun malam nih, usahakan benar jangan sampai lapas. Isya subuh dua nina berjamaah. Kada kawa di masjid dilanggar, ini kamun kada kawa di rumah lawan jamaah di rumah. Karena apa? Ujar Rasulullah, man shallal isya fi jama'atin, barang siapa yang sembahyang isya-nya berjamaah, faka'annama qama nisfal lail, orang yang sembahyang isya-nya itu berjamaah
sama lawan orang nang beribadat setengah malam, separuh malam. Bisa separuh malam beribadat. Orang nang sembahyang isya berjamaah. Wa man shalla subha fi jama'atin, dan orang nang sembahyang subuh berjamaah. Kaipian nih, alhamdulillah kita kawa manggawi berjamaah subuh. Faka'annama shallal lail kullah. Inya sama lawan orang nang sembahyang semalaman suntuk beribadah semalaman. Nah, jadi mun kada kawa juga bangun malam, bangun nang sepertiga malam tuh. Jangan lapas nang dua nih. Sembahyang isya berjamaah dan sembahyang subuh berjamaah. Ulun ada terlihat bagus benar apa kayak artikel kan gitu. Semacam artikel pembahasan sedikit. Allah Subhanahu wa taala mangiau. Bahasa bah guru bahari mengkukur kita jangan kayak mengukur ayam. Allah Subhanahu wa taala memanggil kita biwasilatil muadzin, lewat muadzin. Hayya 'alas shalah, ujar Allah. Oh wahai hambaku, ayo dirikan salat. Hayya 'alal falah, ujar Allah. Wahai hambaku, ayo lakasi menuju ke kemenangan. Hendak ikam nyaman hidup, hendak tenang, hendak berberkah, kakasi dirikan salat. Itu salah satunya kita bila kita mengerjakan salat 5 waktu, insyaallah hidup berberkah. Insyaallah yarfa'u anhu diqal aishi. Man hafadha 'ala shalawatil khamsi akramahullahu bi khamsi khisal. Orang nang menggawi sembahyang nang 5 waktu itu dijaganya panan. Salah satunya apa nang diberi oleh Allah, yarfa'u anhu diqal aishi. Allah mengangkat kesempitan dalam hidupnya. Wa yarfa'u anhu adzabal qabri. Diangkat dari siksa kubur, diringankan. Jadi ulun membaca artikel itu bagus julan. Itu Allah nang mengiau kita, nang menciptakan kita. Kenapa kita tuh kadang kada heran-heran, kada herannya tuh maksudnya kada tahu-tahu asik begawian. Nang kayak ini logikanya ulun membaca artikel itu bagus julan nih. Pian bisi kawan akrab atau anak aja deh, anak aja anak. Kada usah kawan dulu, anak kan parak daripada kawan. Lewat anak lewat Jangan tahu ada bahwa pian tuh ada, wujud pian nih ada. Ini kayak ini ini kamera, tahu wujud kamera ini ada. Anak pian ini tahu abahnya ini ada di situ di muka, wujudnya ada. Jelas lah. Lalu si abah ini mengiau, sini. Sini. Padahal anak bari duit nih mengiau nih. Anak bari duit nih anak berjalan. Sini. Duit kantong banyak. Anak mengiau. Ternyata si anak kada heran-heran. Pura-pura kan melihat berjongkong padahal nih wujudnya ada. Anak nih kada heran-heran. Kayak apa perasaannya? Kayak apa perasaan pian? Kira-kira nyaman lah.
Kada di herani anak mengiau nak nyaring tapi nya kada cangang. Kada heran-heran padahal tahu wujudnya ada bahlik wita tadi. Suara ada, jelas dah. Tapi kada heran-heran. Kayak apa perasaan bian? Kayak itu aja tuh lah. Terus satu. Pertanyaannya kayak apa perasaan bian? Kayak apa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengiau hambanya? Wahai hambaku, hayya 'alas salah, ya Allah. Hayya 'alal falah, wahai hambaku, nina kasih dirikan salat. Wahai hambaku, nina kasih menuju kemenangan. Kita ini tahu Allah ada. Asyhadu an la ilaha illallah. Tahu ada. Belajar dia sudah juga. Wujud kita kok. Ada. Tapi kita hamba ini kada heran-heran. Kayak apa kira-kira? Sarik kada Allah kita. Mahe sombongnya hamba kodi ya Allah. Anak bibari nyaman, kada heran-heran. Nang kayak kita tadi malah di waran anak kode di kieu kada heran-heran padahal kita memberi duit. Nah, dan kita senantiasa diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita kalah bijak daripada ayam dari ujul Luqman al-Hakim. Menyambung وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. أيها الولد خلاصة العلم. Wahai anakku yang tercinta, ujar Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, intisari segala ilmu itu, khulasatul ilmi an ta'lama anna ta'ata wal ibadata. Kita ini intisari ilmu adalah bahwasanya engkau mengetahui cara mengerjakan ketaatan dan ibadah akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu intisarinya kita menuntut ilmu. Alhamdulillah dapat sudah. Bila sudah dapat ilmu artinya itu intisari ilmu, segala ilmu itu ialah bahwa engkau kita ini mengetahui cara mengerjakan ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan firman Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk beribadah kepadaku. I'lam anna ta'ata wal ibadata mutaba'atu syari' fil awamiri wan nawahi bil qawli wal fi'li. Ketahuilah bahwasanya taat dan ibadah itu ialah mengikuti aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada segala suruhannya, larangannya, dan perbuatan. Pada segala suruhan, larangan, dan perbuatan. Yani kullu ma taqul wa taf'alu wa tatruku qawlahu wa fi'lahu yakunu biiqtida'ish syar'i. Ketahuilah bahwasanya taat dan ibadah itu adalah mengikuti aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada segala perintah, suruhan, larangan, dan perbuatan. Yaitu segala apa yang kita katakan
dan segala apa yang kita perbuat dan yang kita tinggalkan hendaklah mengikuti peraturan syariat. Segala sesuatu nang kita gawi itu ada aturannya sudah. Jadi kembali kepada syariat. Kayak apa supaya tahu syariatnya? Yaitu tadi, mun kada belajar kita kan tahu. Alhamdulillah kita bagamatan. Kena ada Habib mengisyakan, kena ada guru mengisyakan, nang tuha-tuha, nang senior-senior. Kita bersyukur benar, wah ini tumbuh sudah banyak majelis-majelis di Banjarmasin. Nang dahulu pindah kada tapi rami, wah ini alhamdulillah rami. Kita doakan mudahan guru-guru kita disehatkan badan, dipanjangkan umur. Sidin. Karena berkat Sidin ilmu kita bertambah, pengetahuan kita itu bertambah. Duduk sejenak nah kayak ini nabian kita bersandar, alhamdulillah. Sampai itu guring-guring, kadang tuh mengantuk. Karena apa? Tapi pang luar biasa pahalanya. Ujar Sayyiduna Ali kan, habbu ilaina min alfi rak'atin tatawuan. Pian duduk sejenak aja nah, mendengarkan di majelis ilmu, menuntut ilmu duduk. Itu ujar Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, ahabbu ilaina, lebih kita cintai daripada orang nang 1000 rakaat sembahyang sunnah. Duduk aja bangun. Bagaimana tunggal didikan dapat ilmunya, tak kumpul. Lalu akhirnya tahu tentang syariah, tentang ilmu syariat. Tahu ini wajib, ini haram, ini makruh, ini mandub. Tahu sebenarnya. Itulah intisari daripada ilmu. Ujar Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Jadi berkat menuntut ilmu kita tahu. Nang asalnya kada tahu jadi tahu. Aturan sesuai syariat. Jadi apa yang kita kerjakan sesuai dengan syariat. Berkat menuntut ilmu teh. Ada juga orang yang tak salah kaji. Salah kaji, taraup nang salah. Mengaji ketinggian. Ada tuh dahulu kasus nang mengaji tasawuf dasarnya kada kuat. Mengaji tasawuf lalu taraup. Lalu kada sembahyang lagi. Padahal intinya kita tuh beribadah tuh nang puncak. Sembahyang jangan kada. Bila orang mengaji ilmu kada bersembahyangan lagi, salaham sudah. Salah kajian dah tuh. Ada bahari itu bertamat biar mengajinya mantap benar juga. Kada sembahyang lagi dah bertamat dah. Salah udah. Jangan diumpatin itu. Dan kita ini sesuai dengan ilmu syariat, sesuai dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sesuai dengan kita tuh itikat kita ahlus sunnah wal jamaah. Ujar abah guru bahari umpati dan ahlus sunnah wal jamaah. Bapak ibu hadirinul hadrat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, berkat tahu ilmu syariat ini jadinya kita tahu. Menurang kada tahu kada mungkin inya sembahyang zuhur di waktu asar. Kada mungkin. Belum lagi asar sembahyang asar kada mau. Belum masuk asar, sembahyang asar kada mau karena sudah tahu hukum syar'i. Hukum syariatnya belum masuk waktu, kada sah sembahyangnya. Kalau di kitab ini dicontohkan, kama law sumta yawmayil 'aidi wa ayyamat tasyriq takunu 'asiyan. Contohnya kalau dicontohkan dalam kitab ini,
sebagaimana jikalau engkau puasa di 2 hari raya. Hari raya puasa atau di hari tasyrik puasa, takunu asiyan, termasuk mengerjakan maksiat. Orang yang mengerjakan di hari raya itu boleh puasa. Contoh di sini, kalau ulun mencontohkan tadi yang simpel aja. Belum waktunya asar, sembahyang asar sudah berhulu, ada mau. Lain ada hal tertentu, musafir boleh, jamak takdim boleh mengerjakan. Jamak kasar itu ada hal penyebabnya, hal sabab, musabab. Atau contoh yang lain, aw sallaita fi thawbin maghsubin wa in kanat suratuhu ibadah. Atau kita sembahyang nih, tapi nang kita pakai pakaian yang kita pakai nih, baju kah, sejadah kah, pakaian curian, padahal mengerjakan ibadah deh, tapi sejadah nang bakas juntanan diambil. Pakaian yang dicuri maka adalah juga berdosa. Nah, sama tadi itu. Orang nang puasa di hari raya dan hari-hari tasyrik, maka engkau telah melakukan perbuatan dosa. Walaupun pada zahirnya tadi ini sembahyang, engkau telah melakukan suatu bentuk ibadah. Bapak Ibu hadirinul hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fayambaghi laka an yakuna qawluka wa fi'luka muwafiqan lisyar'i. Idzal ilmu wal 'amalu bila iqtida'i syar'i dhalalatun. Seyogianya perkataanmu dan perbuatanmu itu sesuai dengan perbuatan syar'i. Karena kenapa? Ilmu dan amal, ilmu lawan amal kita nih, yang tidak sesuai dengan aturan syar'i adalah sia-sia, sesat dan sia-sia. Kalau ada sesuai syar'i, jadi harus sesuai dengan syariat. Nah, makanya ujar ulun tadi, ulun himung kadang, siapakah orang nang meisiakan tuan gurunya, orang nang alim siapa? Alhamdulillah kita majelis kita para habaib. Kita makanya ulun kadang berdoa mudahan guru-guru tuha utamanya itu dipanjangkan umur, ini disehatkan. Di akhir zaman itu ujar Rasulullah, tanda akhir zaman itu dicabut ilmu itu dari muka bumi. Artinya kadang seberataan langsung tak dicabut seberataan akal kita ini jadi orang jahil berataan kada. Tapi bagaimana di akhir zaman itu intizaan dicabut ilmu itu melalui apa? Alim ulamanya diambili tunggal ikungan. Habis nang orang alim-alimnya, orang-orang nang dasar arif billah, ad-da'i ilallah diambil. Ayo coba pian perhatikan. Ulun tuh kadang memperhatikan benar. Orang-orang nang waliullah, orang-orang nang alim-alim, kadang tapi panjang umur. Kadang sampai tuha benar itu. Bahari itu Habib Munzir Habib Munzir di Jakarta tuh. Pendiri Majelis Rasulullah. Tak habis. Orang alim besar. Banjar. Nang parak-parak aja dulu nang Banjar. Guru almarhum guru kita. Guru Juhdi. Padahal kita tuh rasa masih hendak aja lagi mengaji itu
masih rasa hendak, tapi apa? Tak diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Habib diambil. Dahulu di rantau dahulu. Rajin bilanya belang karantau ada Habib Husin Ba'bud yang belang. Asa masih perlu kita di sini nah. Habib kita, Habib Yusuf Ba'bud, dipanggil, diangkat ke hadrat Allah Subhanahu. Itu tanda akhir zaman. Tanda akhir zaman. Kada bakajutan berataan diambil berataan ilmu itu kada. Tapi tunggal digitan orang alimnya diambili. Makanya kita doakan mudahan guru-guru kita nang Tuha dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan badan. Pasak bumi masih kita nih, nah, bumi Kalimantan Selatan, Banjar utamanya Kalimantan Selatan. Tuh nang Tuha masih ada kita Abah Guru Saifuddin Juhri. Gagaringan sidin kadang sehat, kadang garing. Doakan panjang umur sidin. Karena kita masih perlu lampu, ibaratnya banyak ilmu sidin itu perlu masih. Guru di Banjar, di Brabai, guru Bahit, mudahan dipanjang umur. Guru-guru kita balataan, guru Udin, guru siapa lagi yang Tuhan Habib kita para habaib, doakan sidin panjang umur balataan. Kita karena masih perlu masih belajar lawan nang Tuhan. Ya alhamdulillah sudah timbul. Walaupun sekarang sudah timbul banyak kada kawannya mengganti sama lawan nang hilang sudah. Ini ada pengajian timbul banyak, alhamdulillah guru kita, guru Busu, guru Ilham Humaidi, guru Rashid dan lain sebagainya. Nang anum banyak keluaran sudah juga. Alhamdulillah, cuman kadang rasa masih perlu jual lawan nang Tuha, guru-guru kita tuh. Kita doakan dan sidin sehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirinul hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi fayambaghi laka an yakuna qauluka wa fi'luka muwafiqan lisyar'i. Idzil ilmu wal amalu bila iqtida'i syar'i dhalalatun. Ilmu dan amal kada sesuai lawan syariat sia-sia kita. Jadi alhamdulillah begamat. Ulun lihat di sini ada lihat kena mengaji guru arba'in, ada guru asbehani, ada guru yang lain-lain, guru Tuha, guru klien, guru Sofian, ada mengaji fikih, mengaji tasawuf, mengaji adanya seberatan lengkap dah. Nah apalagi kitanya aja lagi bisa simpon. Sudah ya. Isya mengkara kawa imbah isya, maghrib isya, imbah subuh, ambil nang kawa. Sibuk misalkan masih begawi sampai malam. Ada juga kalau sampai malam mana membuka toko ya kalau ada. Wa yanbaghi laka alla taghtarra bi syadhin wa tammatin as-sufiyyah li'anna suluka hadha at-tariqi yakunu bil mujahadah wa qat'i syahwatin nafsi wa qatli hawaha bi sayfir riyadah la bit tammati wat turhati. Itu sambungan kena pada episode yang akan datang. Kisahnya apa? Jangan kita tertipu dengan yang aneh-aneh dan keterlanjuran perkataan ahli tasawuf. Orang ahli tasawuf itu harus ada jalannya, karena jalan akhirat itu hanya dijalani dengan mujahadah atau bersungguh-sungguh dan melawan daripada hawa nafsu dan memotong dengan pedang riyadhah. Harus ada latihan.
Orang nang belajar ilmu tasawuf itu harus bujur-bujur menikin hawa nafsunya dan perlu riyadhah. Ada bahasanya tuh riyadhah, harus latihan. Jadi jangan kalau sembarangan umpat, sidin ajaran sidin nang kayak ini tasawuf harus umpat-umpatan jurong tuh. Nah bahasanya kada kawa amun kada ada mursyid nang memberi arahan dan harus ada riyadhah atau latihan. Jadi kembali tadi ulun ulangi nang ujar al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala sayogyanya fayambaghi laka an yakuna qauluka wa fi'luka muwafiqan lisyar'i. Itu intinya. Jadi al-Imam Al-Ghazali perkataan, perbuatan harus sesuai dengan ilmu syariah. Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa tuh ditambah ilmu kita supaya menjadi ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Mudahan yang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Kita sambung pada episode yang akan datang. Mudahan pian dipanjangkan umur.